Helo. Diwrnod Sadis Dwynwen abys I chi gyd. Y diwrnod. Awla. Right, digon o hwnna, please. Hello pawb, what is happening? Shwt ma bethe? A croeso nôl i'r sianel a diwrnod Santes Dwynwen hapus I chi gyd. Oh. Nawr, fi yn gwybod, right, cyn I ni mynd ymlaen, fi yn gwybod all y diwrnod yma fod bach yn odd I rai, right? Heddi, falle fydd rai heb cael cerdiau, blodau, siocled. Ges I loads. Mae da fi anreg Santes Dwynwen special iawn I pob un ohonych chi. Ffilm newydd sbon Santes Dwynwen allan heddi. Allan heddi a mae fe llawn actorion gwych fyddwch chi gyd yn adnabod. Hefyd, cyfarwyddwr enwog iawn sydd yn gwybod be mae fe'n neud. Nawr, mae'r trailer allan nawr a mae'n edrych yn hollol gwych. Mae da fi fe fan hyn a fi am ddangos I pob un ohonych chi reit nawr ar PopT. Barod? Dyma fe. Cwrdd Dave. Dyn normal. Gyda problemau normal. Right, pwy we? Pwy we? Fel pobl normal. Fi'n bored fel ti. Mae fe'n real loser. Sorry, be? Be wedi e? Pan mae bywyd just ddim yn dig. Mae fe hyd yn oed yn fwy anodd I ffeindio yr un. Ond ydy e? Oh, sorry. Sorry, Dave, to you. Devon, Siafon fy Sion, y trydydd. Diwrnod Santes Dwynwen yma. Mae cariad yn yr awyr. Stori am serch. Am gyfaill garwch, ond hefyd problemau pob dydd. Nid I stopo feddwl be mae pawb arall eisiau. Stopo meddwl be mae fi eisiau, be mae fe'n eisiau, be mae rieni di'n eisiau. Beth wyt ti eisiau? Beth wyt ti eisiau? What do you want? Beth ti eisiau? Please, come on, beth wyt ti eisiau? KFC, fi ddim yn gwybod. Diolch. Yeah, just bargain bucket, please, John. Yeah, sorry am hwnna. What's that? Pob tro dy ti? Pob tro. Yeah, a pot o gravy, please. Mwynhau stori newydd ti byth wedi gweld o'r blaen. Dau person sydd yn cwmpo mewn cariad. Cwmpo mas gyda'i gilydd. Right. Ti'n chwarae hwnna eto, I ti? Yeah. Oes na problem yna? Na. Ti just byth yn cael amser I fi, ragor. Oh, mae wastad amdano ti yn dwi. Wel, esgus soda fi, am eisiau bach o selw, okay? O, wel, esgus soda fi, am eisiau bach o selw. Yn gytigon! Ac yna'n dod nôl at ei gilydd. Stori hollol reiddiol, ie, syniad fi oedd e, ie. Dev? Come on, fi'n sori. Fa'n gallu mynd mlaen fel hyn, dau. Okay? Fi eisiau rhywun sydd yn eisiau fi achos... Wel, hello! Edrych yna. Fi'n gwybod. A dwi yn.
Really? Yeah. Fi eisiau ti. Fi a ti. Defyd a defla. Dau a def. Def a defon. Siafon lasion. Y trydydd. Mae pobl yn galw y ffilm gorau erioed. Waw, am berfformiad. Oscar I Jed, please. Please, roi Oscar I fi, please. Like, nes I full on crio, like, loads. Oh my gosh. Maen nhw just fel ni. Mor debyg I fywyd normal boring. Fresh. Ish. Def a defon. Siafon lasion. Y trydydd. Wow. Ei, sa'n gwybod beth yna ti, ond fi'n really edrych ymlaen I weld hwnna. Mae'n edrych yn special. Os nad ydych chi wedi sylweddoli yn barod, fyddwch chi wedi, ar ôl gwylio hwnna, mod I wedi colli'r plot ac yn hollol wallgo. Ond na fi. Gobeithio wnaethoch chi gyd mwynhau hwnna. Os wnaethoch chi, cofiwch I gwasgu'r bwtwn tanysgrifio, rhoi thumbs up ar y fideo a gwasgu'r bwtwn notification. A diwrnod Santes Dwynwen hapus I chi gyd. Dyna digon o fi heddi, cer I joio, a fyddai'n weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ond tan hynny, ta-ra!